Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез. Ижкарысь Пичи Пургаозь нырысетӥ категориен сюрес лэсьтэмын луоз. Со сярысь ивортӥз Росавтодор федерал агентстволэн ёзэтэныз кивалтӥсь Ильдар Мингазов Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясен Александр Соловьёвен пумиськылыкуз. Гондыръёс, батыръёс, удмурт выжыкылъёсысь геройёс — ваньмыз пулэсь. Ува санаториын пу скульптураос лэсьтонъя фестиваль ортче. Россиысь сяна отчы кунгож сьӧрысь но кибашлыос пырисько. Кин кужмо спортын, со кужмо ужын но. Таӵе малпанэн улэ Кияса ёросысь Удьяди гуртысь Владимир Габитов. Солы пичи дырысеныз спортэн эшъяськыны сюрес сётӥз ГТО. Табере рос-прос та но мукет иворъёс сярысь. Дышетонъя учреждениосын кышкыттэмлык сярысь вераськон мынӥз туннэ элькунысь терроризмлы пумит ӧрилэн но оперативной штаблэн огъя кенешоназы. Туннэ вань школаосын тылпу потэм сярысь ивортӥсь сӧзнэтъёс пуктылэмын, но быдэстоно ужпумъёс трос на. Кылсярысь, 90 процентэз гинэ дышетсконниос кенеръёсын котыртэмын. Нош видеосӧзнэт но полициез ӧтён кнопкаос ласянь югдур эшшо но уродгес. Соос 19 процентаз гинэ школаосын ужало. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв школаосты выльдон-тупатъян сметаосы видеонаблюдение тӥрлык пуктонэз но пыртыны косӥз. Удмуртиез азинтонъя 2015-тӥ — 2020-тӥ аръёслы планын дышетсконниосты выльдон валтӥсь ужпумъёс радын луоз. Ижкарысь Пичи Пургаозь нырысетӥ категориен сюрес лэсьтэмын луоз. Солы федерал бюджетысь 40 миллиард манет коньдон висъялозы. Выль трассалы проект лэсьтозы ини вуоно арын. Со сярысь ивортӥз сюресъёсъя Росавтодор федерал агентстволэн Волга но Вятка улосвылъёсысь ёзэтэныз кивалтӥсь Ильдар Мингазов Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясен Александр Соловьёвен пумиськылыкуз. Кызьы шуиз федерал управленилэн кивалтӥсез, 500 сюрслэсь трос калыкем каръёс доры сюресъёс нырысетӥ категориен луыны кулэ. Соин ик Пичи Пургаысь Ижкаре нуись сюрес планэ пыртэмын. Та трассаетӥ трос техника ветлэ. Вылӥ ӟечлыкен сюрес лэсьтэмен шудтэм учыръёс но кулэсмозы, оско ӧнерчиос. Кунпуш ужъёсъя министерствоын быръён кампания дыръя но куара сётон нуналэ кат радлыкез утёнъя быръёнъёсъя комиссиослы юрттонъя штаб кылдытэмын. Ӧнерчиос азе ужпум пуктэмын: быръёнъёсъя кат радлыкез тӥян, пӧяса лэсьтэм ужкагазъёсты кутон учыръёсты шараян, кандидатъёсты утён. Тодады вайытомы, 14-тӥ куарусёнэ Удмуртилы тӧроез но муниципал кылдытэтъёсы ватсаса быръёнъёс ортчозы. Быръёнъёсъя кат радлыкез тӥян учыръёсъя жингыртыны луэ экран вылысь телефонъёсъя. Та нуналъёсы шаерысьтымы участковой ӧриос ужзэс мытӥзы. Удмуртиын соос 1165-ез ялан ужасесь но 23-ез ог вакытлы кылдытэмын. Шаркан ёросын 31 комиссиос ужало. Ӵуказе соос понна ужзэс радъяны дышетӥсь аспӧртэм шудон радъяськоз. Матэктӥсь куара сётонлы дасяськем улсын сое ортчыто элькунысь но ёросъёсысь быръёнъёсъя ӧриос. Вань избирательной комиссиос лыкто Шарканэ, и татын сыӵе деловой игра, пичи выборъёс ортчытом, озьы-а, мар-а шуом. Пыр-поч ваньзэ быгатом возьматыны, кызьы быръёнъёс мынозы туэ. Тани дыръёсы досрочного голосования сыӵе ӧй вал, туэ со опять луиз. Калык, кудӥз ке уз быгаты 14-тӥ сентябре лыктыны но голосзэ уз сётыны, быгатоз лыктыны досрочного голосования, кудӥз ке 3-тӥ сентябре тӧдъялозы ини, 13-тӥ сентяброзь пыриськыны быгатозы. Удмуртиын демографи югдур умойгес луэ. Ар кутсконысен элькунамы улӥсьёслэн лыдзы 1600-лы йылӥз. Вордскемъёслэн лыдзы тросгес луиз, улонысь ӧжытгес адями кошкиз. Туэ элькунамы 13 сюрс пала нуныос вордскизы ни. Миымлэн та вакытэныз ӵошатыса, со тросгес. Ӧнерчиослэн верамзыя, демография — со калыклэн улон-вылонэзлэн синучконэз. Элькунамы семьяен герӟаськем ужпумъёс нырысетӥ радын сэрттоно-пертчоноосыз пӧлын. Шаерамы пӧртэм программаос улонэ пыӵало, со ӟечен шӧдӥське демография югдур вылын но. Миымен ӵошатыса, туэ шӧдскымон будӥз школая нырысетӥ классэ мынӥсь покчиослэн лыдзы. Парта сьӧры пуксьыны дасясько 19 300 пичи улосчиосмы нырысьсэ. Кылем арын сярысь 2000 пиналлы тросгес со луэ. Дэри ёросысь Лудорвай школае нырысетӥ классэ туэ 30 котыр нылпиос лыктозы. 2010-тӥ арен ӵошатыса, со куинь поллы уногес. Гурт но будэ, туж трос егит семьяос кылдо гуртын. Соослэн нылпиоссы вордско, умой улон радъяське. Со сяна, пӧртэм посёлокъёс Лудорвай котырын выльысь ӝутско: Ижевское раздолье, Тихие Зори, и нылпиос трос но трос лыкто. Дэбес ёросысь Вылӥ Четкер школа туэ 20 дышетскисез пумиталоз, кутоз. Со ёросысь одӥгез пичиез дышетсконни. Туэ пиналъёсы ӧжыт кылемен, куд-ог классъёссэс огазеяно луизы. Туннэ нуналлы школа пиналъёсты пумитаны дась. Нырысетӥ куарусёнозь куд-ог тырмымтэосты гинэ палэнтыны кулэ на. Пожнадзорлэн одӥг но предписаниез милям школалы, зданиезлы ӧвӧл. Вань чурыт куронъёссэс ми быдэсъяськом. Роспотребнадзорлэн куронъёсыз бен ваньмыз ӧвӧл на быдэстэмын. Туэ арын тани лэсьтӥськом туалет. Малпасько, вуоз сыӵе дыръёс, и лэсьтомы канализация быдэс зданиысь, и водопровод сётом кыкетӥ этаже но. Гондыръёс, батыръёс, удмурт выжыкылъёсысь но мифъёсысь геройёс — ваньмыз пулэсь. Ува ёросын пу скульптураос лэсьтонъя фестиваль ортче. Россиысь сяна, отчы кунсьӧрысь но кибашлыос пырисько. Мар пӧрмытозы 10 нунал куспын мастеръёс, тодӥз но адӟиз Вероника Ваулина. Киосын бензопилаос но тыръёс, туннэ соос сёто аспӧртэм куара. Татын нырысетӥез калык куспо фестиваль радъяське. Сӥземын со пулэсь лэсьтэм скульптураослы. Нош фестивальлэн темаез — Донды батыр но ву. Малы со озьы нимаське, тодом. Ува ёросын Донды батыр геройзы луэ. Гондырен ожмаськыкуз батыр чылкыт ву юыса кужмо луэ, но гондырез ворме. Таӵе мифъя туэ ужало кибашлыос. Соин тросэзлэсь адӟыны луэ гондыръёслэсь, Донды батырлэсь образъёссэс. Фестивале пыриськисьёс пӧлын Алнаш ёросысь мастеръёс но. Кылдыто соос нылкышнолэсь образзэ. «Инву» нимаське милям композициямы. Ужаськом ньыль кузя. Ӟуч сямен верано ке, богиня утренней росы, живых родников нимаське со. Мар со луоз со вот? Ну, тани. Нылкышно образ. Нылкышнолэн образэз, да ведь. Инву. Вулэн кузё, вуослэн но ошмесъёслэн кузёзы со. Эшшо одӥгез вуэн герӟаськем уж Василий Широбоковлэн. Егит пи фестивале нырысьсэ пыриське. Пияш пичи синпелетъёс, озьы ик крезь лэсьтыны усточи. Нош таӵе бадӟым корен ужамез ӧй на вал. Та писпулэсь ми лэсьтом инву мумы, тани солэн макетэз. Кышномурт, солэн киысьтыз бызе ошмес и бераз кыз. Фестиваль трос аръёс ӵоже ортче ке но, туэ гинэ со калык куспо инлык басьтӥз, лыктӥзы кунгож сьӧрысь но. 40 мастеръёс пӧлын Даниысь, Выль Зеландиысь кибашлыос. Отын, валамон, писпуоссы мукетэсь, нош татын ужаны ӵектэмын пужым коръёсын. Но в Дании это меньше. Здесь очень большое дерево, 4 метра, это большое. В Дании, может, 2 метра скульптуры делаем. А деревья отличаются в Дании и в Удмуртии? Лучше наши деревья? Конечно, лучше. Ваньзы кибашлыос бычкаосын, кисточкаосын кадь ужало. Син азе ик пу корлэсь пӧртэм образъёс кылдо. Арня нуналозь соослы 15-лэсь трос скульптураосты йылпумъяны кулэ. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт Толбабай выжыкылъёсын конкурс дася. Отчы пыриськыны быгатозы ваньмыз ик мылкыд карисьёс. Выжыкылэз кык печать бамъёс вылэ тэрытоно, 14 шрифтэн гожтыса. Ужъёсты удмурт но ӟуч кылын гожтыны луоз. Текстъёсты кутозы почта пыр но, электрон амалэн но. Тужгес устоосыз пырозы книга бичетэ. Вормисьёс выжыкылысь геройёслэн фестивалязы ӧтён басьтозы. Ужрад ортчоз 12-тӥ толсуре Толбабайлэн Шарканысь резиденцияз. Отчы пыриськозы Удмуртиысь но Россиысь выжыкыл персонажъёс. Нош конкурсэ ужъёсты кутозы 25-тӥ шуркынмонозь. Туэ ини Удмуртиысь школаын дышетскисьёс но дышетӥсьёс ГТО-я нормативъёсты сётозы. Элькунмы та ӵектосэз улонэ пыӵатӥсь нырысетӥ Россия улосъёс пӧлы сюриз. Кияса ёросысь Удьяди гуртысь дышетӥсь Владимир Габитов пичи вакытаз ик ГТО пыр ортчиз. Кин кужмо спортын, со кужмо ужын но. Таӵе ӧтёнэз Владимир Габитовлэн. Дась-а али но гуртысь дышетӥсь сётыны ГТО-я нормативъёсты, милям сюжетамы. Удьяди гуртысь Владимир Габитовлэн нуналыз турник бордысен кутске. Воргорон сое пиезлы но лэсьтӥз, спорт борды кыскон вылысь. Ачиз но пичи дырысен спортэз гажа, рома пизэ но дышетӥз. Нунал куспын пичиен-пичиен. Время вань ке, тубиськом, ӧдаськом где-то минут на 15-20, кечеръяськом. Солы главное пичи дыръя тубон уг али. Первый татын вообще лэсьтом вал тубат. Сэре та вужмиз, кылем арын мон тае вильдӥ ни, табере аслам. Мугорез кыдатыны юртто гурт ужъёс но. Турын турнаку но мугор юнма, шуэ Владимир Габитов. Пиез табере городын дышетске, нош спортэз яратыны пичи внуксэ дышетэ. Опа, ну-ка, ты будешь спортсменом? Ну-ка, спортсменом будешь тоже, да, когда вырастешь, как дед. Бегать мы с тобой будем и на турнике подтягиваться, да? Будешь? Айда посмотрим значки. Та ГТО значокъёс Владимир Габитовлэн пичи дырысеныз. Азьвыл уго нырысетӥ классысен 60 аресозь ГТО нормативъёс сётъязы. Сое нош ик улонэ пыӵатон — со умой малпан, шуэ Владимир. Егит вакытаз со флотын службазэ ортчиз, кык-куинь толэзь ву улын улоно луиз. Спортэн выремез солы чиданы юрттӥз. Значок ГТО первой ступени. Три вида, как бы серебряный, вернее, бронзовый значок, да, серебряный и золотой. ГТО пусъёссэ Владимир Габитов утe, воргоронлы со значокъёс зарни медальёс выллем. Со вообще сыӵе вал, как будто тон олимпийский чемпион луид, да. Сыӵе тон дасяськид солы, на самом деле дасяськытэк нокызьы но уг луы вал, со тем более, сыӵе требование солэн золэсь, огшоры дасяськытэк, тренировкатэк нокызьы но уд басьты, соин ик ӵукна бызьылӥськод, тани шуом, обедын, ӝыт пал ни эшъёсын люкаськыса. И на самом деле сыӵе вал соревновательный, шуом, мар-а, стимул. ГТО-я нормативъёсты сётыны спортъя база кулэ. Сотэк уд дасяськы. Кросс ортчыны, тэтчаны, куасэн бызьылыны, ыбылӥськыны, уяны — ваньзэ тае 6 арескысен 60 аресозь ортчыны кулэ вал. Кияса ёросысь Удьяди гуртын спортын азинсконъёс басьтыны луонлыкъёс вань. Школьный стадионмы вань, али со огез умоез ёросамы. Кылем арын школамы лэсьтӥськиз ке, со вадесын ик лэсьтӥськиз, стадионмы но вильдӥськиз. Спортзалмы умой бадӟым, тоже вильдэмын. Бызьылон инты шуоно ке, со гуртын со бызьылон инты котькытын но вань со. Владимир Габитов ГТО сётыны туннэ но дась. Со шоры учкыса кожалод: егит пияш кужмо, кыдам мугорын. Нош ГТО со синверез будэтон гинэ ӧвӧл, со улонлы дась луэмез но возьматэ. Пётр Пушкин, Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин милем туннэ ваньмыз. Ӟеч луэ.